koum añárar bútore, añárar bútore zodi endilla ekkán zodi alok alok goríyore zodi añára zodi faisala goijjí de óti gile, añárattu lidar lager, añárattu uggwá guruf lager. Añárattu lidar olla ki faisala gora foribó, añárattu guruf olla ki faisala gora foribó. Yián zodi añára zodi alok alok gorí de óti gile, siyasa goríbolla hondilla manúic laibo. Iín zodi añárar bútore zodi faisala óiye de óti gile, duniyare añárattu ar uggwá takot ola manúic, demak ola manúic honó zagar mazé foida no óibo, fura world record boni zaibo. Iín zodi añárar bútore no de óti gile, añára yar duk faidde ho bosór, 9 bosór ne, aró 90 bosór añára kessú gorí no faijjum. Yián añárattu mani lowa foribó. But arekkán hotá de ki buli hoilé, elómor mazé, elóm hodin beggún ekku dhoilla, Allaye leká forok gorí diye, kessú Arobi diye, kessú Ingilic diye, kessú Bormic diye, kessú endilla diye, ondilla diye. Hár uggwá maincóttu elóm táhonnan zoruri. Elóm zodi asé de óti gile uggwá manúic ibe háram, hálal forok gorí fare, Allaré yó sini fare, tokkor gorí. Tóile uggwá maincór bútore zodi elóm zodi nái de óti gile manúic ibattu bicí lamba thaim lage háram, hálal hondilla de yián. Bolke Allaré to sinte manúic ibattún bicí lamba thaim lage. Tóile hétolla añára hár zon honó siyasa goróya boni no faijjum. Zodi laik óiye de óti gile gorí fariyum de. Dhuáñr bole, gucthír bole, no buzó? Foicár bole, manúic uggwá zodi elóm nái de óti gile, ete siyasa goríbar laikká no. Manúic uggwá siyasa goitté, hétattu hámaha elómor bicí zorurot. Fura duniyar mazé elómdar hozon asé, yián saá foribó. 10 kelas fonná foijjé de ibáre honó añára elómdar dóri no faijjum, fañs kelas fonná foijjé de ibáre honó añára elómdar dóri no faijjum. 10 jomat moloi abas fonná foijjé de ibáre honó añára ki elómdar dóri no faijjum. Buijjó né ze? Hétolla añárar bútore iín tokka tokka beggílin jankari táhonnan bicí zoruri. Iín zodi jankari zodi añárattu nái de óti gile, faisala iín zodi añára no gorí de óti gile, añára aró 90 bosór yó kessú gorí no faijjum. Uggwá manúic lidar bointe, decór ya hákimdar bointe, ibattu duniyabi oddo dini elóm diniyan táa foribó. Toi baade ibar uore Allar rahámot nazil óibo, iba sóiyi faisala gorí faribó. Zodi ki ibattún yáto dini elóm yáto duniyabi elóm, inti ekkán hom, tarfor oddo híballa muckil siyasat mazé zon. Hétolla hoóidde, añára iín zodi faisala no gorí de óti gile, añára aró 90 bosór kessú gorí no faijjum. Te ehónor douror mazé endilla nazil óibar asé, hálot foida óibar asé, añárar uore asé tokolif. Añárar uore tokolif. Tarfore koum iíne dec tuane só iínor zubanottú kinele. No buzó? Fule to añáráre beggúne ador goijjé, bukot uza loiyé. Ya buk ziyán niki añárar bukor mazé bazail, buk yían sai ya buk fáçeman lati maribó. Etarar bútore decór furani nái, buk yían sai lati maro buli hoiyóre, ya buk sai lati maribó. Iíne dec tuane só. Arob decót asé, Eciyar mazé asé, Yuropor mazé asé, bout kisimor decór mazé asé. Ekkán bai ekkán, ekkán decór mazé beggílin mumkin ibá cúru óit fare. Tarfore zodi ki añára zodi decór furani zodi zahir no gorí diti, dec zodi ador muhábbotor sáñte no tuwai diyé óite gile, ze honó decór mazé añára izzotor sáñte duwá hañit asé, muúmikká maribar honó hálot foida no óibo, ocánti baade. Hétolla hoóidde añára maincóre ete kulor, ete kulor, ete doin saidor, uttor saidor, fuk saidor, focím saidor, iín forok gorá añáráttu el nomborot félai diya foribó, iín forok no gorí. Añárar bútore yián bicí zomi giyói. Ete fuk saidor, ete focím saidor. Yián añára ek lombor sinattú añára dú félai. Beggún añára ek koum. Añára dilor mazé yián somai. Yián bicí zorurot. Zorurot ziín añáráttu zorurot, iín zodi añára zodi fáisala nogorí dóite gile, añára aró 90 bosór yó kessú goríyo nofaijjúm, decór hañsa tuñsa tó zai no faijjum. No buzó? Zodi ki zai fari de óite gele, muúmikká zodi aró zodi añárattú 5 bosór táka foré de óite gele yó, dec yían añárálla noiya ói zaibi. Dec yíanor nokcá añárálla noiya ói zaibi, rastagát noiya ói zaibi. Hondilla noiya? Ziín koum ehón dec yíanor mazé asé, Buddhist koum, híine tin bora gorí dui bora dohól gorí felaibó. Tóile dui bora zodi dohól gorí fela de óite gele, añárálla táibo de ek borat. Toi manúic táibo de hodún? Mok koum híine endilla endilla kanun ókkol buwá goráibolla de asé, tará mocora ókkol gorédde, duniyar honó hókume de asé tarár faisalaré de asé bodoli no faribó. Tará héndilla endilla de asé takotoré, tarár faisalaré diniyanor cúmot miyaiyóre de asé, tará héndilla program ókkol gorí gorí zar. No buzó? Etolla añárattú eddin zar goiddé yían añárálla hoddúr gunáriyor, honda hottú honnán honnán gunáriyor, iín beggín báfi báfi luwa foribó. Etolla hoiddé, hár uggúa manúic siyasat mazé zonnán muckil, siyasat zai no faribó. Hár uggúa manúic siyasat naingere tamma kuwalon no sá. Añáttu dhuáñr bol asé, añáttu gucír bol asé, añáttu foicár bol asé, añáttu hókumotor bol asé, añár hotá rosibó de, aññí hoiyúm de yían óibo de. Tui ezzonor zoriyal 10 lak manúic beggún moribó. Buijjó né? Hétolla zibá laik, íba laik kólo, zibá laik no, íba nicán mari táko. Yían bicí zoruri. Tuáñra añára beggúne activist ókkol, leader ókkolore kosúri diri. Tóile íbar babote fáisala hoiddé éilla goró. Filon mazé zaibou de híbar babote fáisala goró. Naingere tamma hoódde inor babote fáisala goró. Gorí baade tíya goró. Buijjó né bazi ókkol? Ei din sis zodi añárar bútore zodi ki homi asé de óite gele, añára honó ekkanottú de asé, said de asé, fonnan bicí muckil. Bicí muckil. Añára kissá iín haré buzáidde, fottí din de asé Facebook ot, TikTok ot, WhatsApp ot, iín de asé kissá haré buzáidde, añára honó fúner añárar gín. Hasinnar gín mosunnai fúner, mosunnar gín hasinnai fúner, hala miyar gín lal miyai fúner, hé? Oinno honó dorojar mazé añárar abas foóñsodde asé né? Gúri gari añárar koume fúner diri, fúniyore ki gorér? Kiyóre ki añára bokir, gail dir, hé? Háñcir, ki sogór faní félar? Eddúror mazé hótom. Yíanottú de honókkan kessú notija neeler, honókkan fáisala neeler, no neeler. Kiyólla añára endilla ham gorí no zani de tolla. Bangladecór uore ze manúic añára ehón así, hás gorí 210 lak manúic inor solasol, zuban, manúic inor planning, niyot, sab beggún bodoli giyói né? Asé né agor dikká? Kessú nái. Beggún bodoli giyói. Toi bodoli kiyólla zai faijjé de? Añára toratori bodoli félaibolla, ezzon ezzon bodoli zaibo illa de asé, añára yíanor modde kiyal di, diyan di, mehénnot gorí. No buzó? Hétolla añárattú dec dure zar goidde. Hétolla añárattú dec dure zar goidde. No buzó bazi ókkol? Dec faite añárattú bicí muckil asé. Asan sáte dec no faiyum. Añárar honíkka loiyó no dibou. Mamala añárar ganottú aró bicí dhoóñr dhoóñr mamala ókkol de asé, duniyar mazé de asé. Óiya edde dahá zar. Híinor muúntu añárar gán kessú no. Hétolla añárar gán añárattú cúru gorá foribó de. Hondilla gorí cúru gorá foribó añárar gán añárattú? Yían añára zaniyóre yíanoré balu zafai di rakí. Ziyán loi añára kamiyab no óiyum, yían loiyóre ki gorí añára? Thanatani gorí. Buijjó né? Uggúa president óite decór mazé ek góror maincé uggúa hándane zodi bút de taré, íte president boni faribó né, no? Boni no faribó to. Tar hándanor mazé mone hoilé 1 lak tuk. Baki 9 lake zodi bút no de, te president boni faribó né, no? Totally boni no faribó. To boni no farile, tóile añára duwá sairgúa maincé bút diyére asé, ítare president banai, fottí din estimate hodún nelair. Ín añára haré deháidde estimate nelair ín, hé? Haré deháidde añára hone fosón gorér de ín añárar ín, añárar ín tarif gorér honíkka? Añára ínor mazé ki izzot hamair, nam fair, honíkka tali marer? Hé? Bekar ham hoóde yián totally no goijjum. Zedún gorír ín beggín bekar ham gorír de, beggín bekar ham gorír de. Hé? Ín añárar komzuri, añára dahái de duniyare. Añárar hoddúr komzur de yián, añárar ham hoddúr komzur de, añára hoddúr komzur de yián añára duniyare dahái de. Añára ín ki gorír de? Ekkán ham goijjí dóro, dóro manúic uggúare zaiyóre de añára, añárar ducmon uggúare zaiyóre de añára de guli maijjí. Ó, yián añára goijjí de, añárar operation or mazé yián añárattú gorá foijjé. Íbare hoóde uggúa sóiyi insán, sóiyi ham goríye. No buzó? Aññí guliyó mari no fari, guliyó mariya no. No buzó? Aññí yián ham goríya no. Aññí zodi duniyar muúntu aiyóre zodi añár cókol zodi barbar zodi aññí dahái diyóti gile, aññí guli mari, aññí guli mari. Yiánor mazé maincé tali maribó né náki háñcibó? Ín báfa foribó. Zodi aññí ham gorí no zani dóti gile, añár demake zodi ham zodi no de dóti gile, aññí goríya no dóti gile, ham yián gorí hone zane, héilla manúic tuáñttú, tuáñr sáidottú tíya gorá foribó. Toi tuáñr ham boni aibó de. No buzó? Beggúnor mazé golti. Hár ekkán hamor mazé beggún golti. Beggún golti. Tuáñra gorór din, tuáñrar uzu nozor di no táke, hé no táiyo. Beggúlun nozor di táikke. Hon gurufe, hon fatiye, hon maincé ki gorér? Gorór din ki sóiyi ór náki nasóiyi ór? Ham ín loi ki ham bonibó náki no bonibó? Ín beggún engori nozor di táikke de, satellite or dóil manúic asé. No buzó? Tóile añára tuáñrar hál cól ín, tomacá ín saiyóre, tará honó fáisala nelai no fare. Ín de hoóde fool ókkol. Gura fuaindóre asé rastar mazé uwá mala fussi kéla de. Ín de mala fussi kéla de. Ín de honó ham goríya no. Manúic sailé bekar, tarár hotá sailé bekar, tarár demak sailé bekar, tarár zuban sailé bekar, tarár solasol sailé bekar. Beggín bekar. Tarár bútore honó ekkán laik, mozbut, strong, no uggúa manúic dekír, no uggúa hotá hoiya dekír, no uggúa elómdar dekír, no ekkán kessú ham goríya dekír. Lasot yián hoiyóre tebelot uçí zagói. Toi añára ki gorí din? Tóile beggún bekar ham gorí de, bana bát hái matát tel di fan sabai sabai rasta rasta duñrile mone bazi decór sinta goríyore. Kiyó sinta gorí din de, hodin asó asó gorí de na añára. Fet falibolla hodin sede beder gorí de na, hé? Hodin añárar racon homa félai, añárar tiya homa félai, añárar in homa félai. Ebbe de zodi ki no de, ebbe de zodi no de, tarfore de añára hono wacca no gorim, Allah ere base habaibo. No buzó? Toi sinta yián kiyólla añárattú bicí dhoóñr ói giyé. Hé? Añárattú sinta yián kiyólla dhoóñr, añárattú sinta dhoóñr ówa foitto de honnán. Añárar decór babote yián sinta ówa foitto de. Añárar uore zulum óiye de yián babote bicí sinta ówa foitto de. Hé? Ubar hañsé zaiyóre soógoi, zibar beça mari félaiye, zibar maa baf mari félaiye, zibar gura dudor bacca mari félaiye, zibar muúntu juwan zer fore zulum goijjé, íbar zubanottú soógoi hóbor. Íbar zubanottú fúnogoi hóbor. Hé? Gór yiánor mazé zaiyóre fusár gorógoi hóbor. Hé? Íba hoóbolla naloi táikke de maincóre buzáibolla. Fúnto zar no honíke, hé? Honnúa ki hóbor fúnibolla hoçé zar? Honnúar mazé fucá faiyum, hé? Honnúar mazé hána faiyum? Honnúat gele ki hamai fariyum, ki ham faiyum? Añára de hóbor yián no tuwaidde. Hé? Añárar uore ki ki zulum ókkol óiye de. Añára yián yad raikkí, niyot raikkí, yián hóbor uzu, yián uzu, kiyal dir, tutulo no dir. Toi, eddiggín sisor bútore zodi añára zodi homi tákile, eddiggín sisor bútore hamor babote, hamor bútore zodi añára zodi komzur tákile, komos kom 100 thak sairé no óile tá foribó to añárar bútore. Yiánor mazé boddi ere na tíyaibo de areggúa. Yá zodi boddi tíyaibolla zodi honókkan kessú no táile, hé? Allah, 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 Allah beggúnor bútore yián buzíbolla toufik douk.